alanglitum aphan labang nangkehang athe mate labangso press conference abang nangchohang athe ke lapu henlo. Patumi apor malom nelitum APHLC along aphrang klembangphu kehai Rajen Timung lapen Ari Sangho atum nelitum aphan eson soni allegation nangpilo. Ahokpet alam abangke alanglitum kaningje abangke nelitum aphan lam nangkepatip, rat aphan kepamanghuiji aphansi alangli abangke kaningje. Laso aputhak lam klar kipiji aphansi nangtum aphan nangchophaponlo. Labangso alam ke nangkeklangrok lake party alam kali, lake jongjong mate personal alam lake. Personal alamthe abang lapu henlo. Nelitum APHLC klembangphu atum aphan, family aphan nangtarget, family aphan nangkepisungji asai akehai Rajen Timung abang keklem kedam nelitum theklong longloklo. Lapen a-proof ta nelitum along dokoklo. Laso pen apotsi neli jongjong lapen jirpo atum pen atumi adap bai throksi malom ahem an nelitum humri dam, lake ahokpet alam lo. Lapen halabangso kahumri dam ahut neli inutvet kechokche hakhi chepon nangji pu mathasi neli jirpo atum aphan alangli Ronghang Sangho nangponlo, lapu ne punu lang, alangli nangponlo, lapen alangli Kathar Sangho, alangliphan ta neli cheponlo, lapen non dolang, anu lapen dolang. Neli dolang. Lasi haladak nelitum kedam nangkok athe, lapen neli kahumri dam nangkok athe, lapu henlo. Nelitum APHLC klembangphu a-family aphan ne punu aron lang, Timung Sangho ke, Rajen Timung akhai ke. Ne punu along damsi neli pudamlo. Punu, party alamthe pen itum asontin tame itum chidebate nang, chipu nang. Political alam along kopisi alam kedo ma, la itum issue aputhak itum chedam nang, chingki chethan nang. Sitame hem asor atum aphan, family atum aphan abangke nang nangtarget piri, nangpaphu piri. Halaso alam kachunri damji aphansi alangli hem nelitum kedam. Laso ahut neli pinu lo, ala la Timung hem, la Timung la pine, ne, Rajen Timung akehai ahem asor ke ne pinu lo, ne pinu punu aron lang, lapen ke neli phi mata hadak do, laso hakhi do. Lasi neli lasi kipu tekang alangliphan. Nang nephan nangpui nangpunon. Lapen la party alam pen apot nang kopima nephan nangpui nangpunon. Sitame hem asor atum aphan abangke nangli nangtarget piri, nangli nangpisungpi, nangli pisung krungji pu akam keklem abangke lake neta ning oilak lo. Nangli kopi athesi lapuson kaningjedet ma, lapen kopi athesi lason keklem ma. Nangli ta non APHLC pen damtanglo, nangmethang asai chiklem pen pusi neli ta alangliphan pulo, chuningrilo. Athe neli mata nangliphan la pinu atum aphan, osomar atum aphan, ne nang family aphan ne thangnat lamthe isi akeheno ta ningjeje, lamthe isi akeheno ta ne tokte pinlang. Lapen ne matha ta mathathe. Lapotsi nang ta lapuson ke nangklemdetri pusi ne alangliphan chuningrilo. Amatsi alangli abang nangthakdun thulo. Ne lapuson klemkle ke, ne lapuson ningjeje ke pusi. Amat neli thakdunlo. Nangchobairi deko pusi neli pu. Nangchobairi. Hakhi do, a-proof do, evidence do nelong. Neli kevang thap kali nanglong. Ne puson kevangve. Non ne kevang ta ne ke party alam ne kevang kali. Ne jongjong alam si nanglong kevang nanghumri. Nang keklem kedam alam asontin ta nelong evidence do. Amatsi alang nangpulo, nangpaklang ante evidence. A-proof nangpaklang pusi neliphan nangpulo. A-proof nangpaklang pusi neliphan nangpulo. Amat chok, ne nangphan approve nangpeklang. Dak Diphu along vang, ne amui aphan hangpo. Nang kopisi kaningje ma, nang kopisi itum a-family aphan ana akeheno akam nangkeklem ma, ne angthek nangpaklangpo. Jongsi, ne jongsi nangphan angthek nangpaklang thekdet pulo tangte, nang nephan publicly diya nangchohang nangji. Ne nanghem asor aphan, nang family aphan ne lason akeheno mathadet pu abang nang publicly diya nangchohang nephan. Ko jongsi, ne jongsi nangphan approve evidence nangpithekthe pulo tangte, ne nangphan publicly si diya nangchohangpo ne, maaf nangchohangpo. Nang bang haiji ma pusi ne pu. Alang pulo, nang dodun joa. Bang ahidet. Amat la ana puthulang. Nang inut a-Christian ko. Nanghem adun prayer center do nanghem along masi. Nang Bible chovan ra, nang prayer center do lutno. Lagi nang la seme tang, ne lason ningje longle pu seme nang tang. Nang jongsi nang dai ave pulo tangte, pulo ta solam ta ne ningje lang. Lata alangli tang ahe, ot ahe. Alangli dojoi. Amatsi proof pamelo, lapen neli kehok alam, hakhi do binong. Alangli hem asor atum aphan kepisung alam keklem kaningje do binong. Laso pen apotsi neli ta ning jangje dunglo. Neli kehok, neli se theta, lam ningjelo pote. Lam neli se theta, apotsi lam se the masa lang do, pini matha theta helo. Amatsi ne pulo, nang ajat nang sitame, hem asor atum aphan ke lapuson akehingno asai abang ke nang klemdetri, nang keklemlo pulo tangte, lake nang chokchedetji. Nang chokchedetji punu lake. Pusi ne laso alamsi alangliphan ne keningje. Lapusi, lapuson abang ke nang klemdet kevangthu arni ke. Ase hem asor atum thangnat adai ave. Nangphansi vote nangpilo kedamtang arni dapat ta. Oh, phongni phongthom ta. Independent kethur ta nangphansi nangpilo. Non ta nang dak APHLC pen kethur ta nangphansi nangpilo. Nangphan nangchepaduk dunde atum kali netum. Pusi ne alangliphan pulo. Lahei alam ta lang dojoilo. Amatsi hala ne pinu abang, ne phi ta, ne phi ne abang ne arjulongle ta ne pinu abang kaningje alam ani isi athak isi alam arjulong. Ne ning thilo ahok alam lo. Sitame ne alangliphan pethilotji tangho. Enok pak pen kopine apran armutdetji tangho pu alam ke lamthe sita ne ningjeje. Jongsi ne alangphan pethilotji pu alam kaningje do. Apran armutdetji pu alam nokpak alam ne olai ningje pulo tangte, alanglitum abang evidence do pulo tangte approve paklangdetnon. Approve paklangdet ra thana tebokhet ke dak, Lurlangso thana tebokhet ke dak FIR PM-detnon. Ne jongsi alangliphan apran armutdetji pu alam kaningje do pulo tangte. Sita atumi alangli media athengno ke kaningje kopilo. Sersing Bey ke nephan nepran armutdetji, ne pethilotji pu alamsi alang kaningje, tekang nang kether tekang pusi alangli kaningje. Lasi labangso alam ke totally mati lake chobai alam binong. Lapen itum alangliphan kechechardam ke, ne punu Rajen Timung aphan kechechardam ke, kechobai ke alangliphan ke isi hatiyar pusi alang chemathalo. Ta labangso kechobai labangso alangli hatiyar pu kechitin ke, weapon pu chitin ke, hala ke ahile kangbobe ahile asonlo. Anokpak le do sita anokpak aso vaklo lake. Kabupri anokpak lake. Alangliphansi pevir pu lake. Thang akam pipil lake alangliphan ke. Lasi la kapechobai pen lok ke rat aphan pamanghui asai aphan ke klem nangne lapen success si pusi lake neli pudamji. Lasi non alam abang ke lapu henlo. Alangli neliphan labangso akoi nangkepi aputhak ne rat atum aphan sitame ne isi lam klar kechipi aphan nangtum nangchohanglo. Penang an la APHLC along klembangphu klembangpi atum neliphan phone call, sir, neli chini nangli lapuson ningjeje, klemkle nangliphan itum rat nangchini. Sitame rat atum aphan isi a-clarification, alangtum isi a-clarification nangkepidet si keme. Athe alangli nangliphan akoi nangkepi, pichilotji pu alamsi keme. Lake chunu dak alam pusi neliphan rat nangchiningrilo lapen central mera inut aphan neli advice nangpilo. Laso atengsi neli press meet nangchohang, pulo ne hanghe. Press meet puson neli tumi masi neli nanghangdeji apotlo lapen neli methang matan neli live damdeji apotlo. Sami neli voi melo pusi mathalo, sitame aphi an nangke rat atum nangpulo lapu kalilo, nangvoi-ikdetnon pusi neliphan pisi pinang ko nangchohanglo. Ahokpet alam abang ke lalo. Neli monit apran karmutji aphan le APHLC asong along neli kengkam kachijor kali. Ne det, ne khe, ne longri aphan kepejokji aphansi neli ta labangso asong along kecherapdun. apti longlo pusi. Ta pini alangli atumi lahan nephan ulta phulta nangkene atum pen pusi non ta neli nangkoklo. Alangli ma neli mathalo, neliphan detbom pu kali. Anut anut along. Lake hakhi do, prapjin ma latum nangklangji ke. Choba ma lang klangji. Ahok alam lake. Klangji lake. Lapen kadokave Karbi Anglong arat chini. Lasi alangli keklem kedam a-or dur abang ke rat chini pemelo. Lasi alangli angho apen kebar thetin lam ahok pu rat atum badu matha nangne. Lake khali tangka aphan chot pen laso tangka ta amethang aphan chot lake. Lasi alangli chelarli pulote lake alangli si chinilo, arnam si chinilo lake. Lasi neli kaningje alam dopiklang, arlo alam dopiklang, sa neli phurdamdelo. Mo apor lote neli, ansi neli critical alam dolang, lata neli ningje. Alang personal alam neli chini, penang chinilo. Ta neli hai ningjejelo. Lasi, non abang ke neli lasi neli rat aphan isi alam klar, rat aphan kepachiniji, neliphan isi anongno ason atumi nangkevan pen pusi neli ta nangchethan nangkoklo, lasi kejutsi alam lalo. Politics along kopima a-issue aputhak debate nang, non along abang, alongle aputhak aputhak, keche atum aphan longle kipi aputhak, itum keche atum nangdak, itum aphan influx aputhak. Lahai hui alam le itum chingki than nang. Ta family abang ke che-attack nangne. Neli laso meet nangtum media hoi nangchunilo. Family abang ke majok ta che-attack nangne. Family ke chinghon duk lake. Si family ke che-attack abang ke lake kirem lapen amu ke bang ven nai atum si family abang ke attack. Ahok alam lo. Non ta amen ke ne pinpurun pelo. Laso, amat ne mekri vang pruvan laso, ne chijinso ne methang abang. Inut alangli arnam kam keklem abang pusi ta kechakha do labang. Lapen lapuson nangklem kedet nangji. Ning arlo pen arleng hiya. Komat inut bak ason doma, bhara pon pame mat poisa pipedet pe. Lakle, 2000 adim 1500 nangpichot, hala le kaprek alam. 1500 adim 10,000 nangpichot, hala le kaprek alam. De non lapu anerji ding ta lahai hui alam neli chethanthe. Seta non alangli atumi dre kedam lahai hui alam ta nangtingpurdun masi non neli ningje nangkoklo.